Inilah kan TTC nah, Cak Ali nah. Yang isi minyak cuma satu, guys. Yang tunggu banyak. Hihi. Lancar. Ada yang lagi bucin, guys. Eru V2 biru, Movistar. Biasa, guys, yang lain pada bonceng angin, guys. Wih, udah mulai mode cornering, guys, depan, guys. Kalem aja, guys. Mati. Agak belas, remnya belakangnya oke. Biasa. Iya. Sudah, kau duluan bae ya. Hah? Yo. Kau di depan, aku di belakang, Gek. Kau di depan, aku di belakang. Yo. Tukaran motor, guys. Oh, sesi foto deh. Kanan, kanan, kanan. Eh, makasih, Pak Mari. Kita jalan lagi, guys. Bro, makasih, Bro. Mano kacamato tu? Kacamato tu mano? Kacamato. Kacamato. Gunonyo metik untuk bahan ini. Dadah. Ngevlog dulu, ngevlog. Like, comment, subscribe. Oke. Like, comment, subscribe. Fuck you, man. Bud. Parkir, Bud. 5.000 paling. Aku beli 50 nanya. Tukar lah budak, budak-budak ni. Itulah kau duit dari susuk tu, dak dimasuk dompet tu mano? Kacau. Kencing batu.